Pain ko to, tumatawa-tawa pa. Matawa-tawa ka pa. Matawa-tawa ka. Tulog ka na, no? Hmm? Uy. Oo, tulog na. Tulog ka na. Ha? Ha? Kukutusan ko to eh. Chopaw namin. Ikaw si Chopaw? Ikaw si bola-bolang Chopaw? Kasi, yung ulo mo, parang itog na maalat. Yung pisngi mo, parang Chopaw. Kaya, bola-bola Chopaw. No, anak? No? Diba? Diba, bola-bolang Chopaw ka? No? No? Pogi mo, tumatawa ka pa dyan. Ano? Ha? Gising ka na naman. Parang nag-fully charge ka kanina. Huwag mo sipain. Sisipa mo naman si Daddy. Kipa, kipa, kipa. Hey? Mm.